Tua pen conflict om nak leh, kitot kiselna buaina om nak leh i phisin dan kibang lo ahi ve. Zana mi nam li i neih mah tawh, a masa pente bangte ci ta, designer, developer ci le a gelte mah tawh. Nambat khatna mi bangzah pha lai i le guai, bang hehpihna tawh na khut hong lam ve vua le nambat khatna teng. Lungdam ei le. Nambat nihna teng. Ei, om lai hang ei. Nambat thumna. Lungdam ei le. Nambat lina. Lungdam ei. Ei makaih zia tawh kizui in ah buaina i phisin dan kibang lo ahi ve. Tua khit tak ciangin ah pawlkhat khatte bangin pen buaina cih kammal om nak le pen i lungsim in bang om pah lian hiam cih leh pelh ding bekbek i lungsim om ahi ve. Buaina cih nak le pelh ding. Tui sung i pai, laimai 42na om in cin ah. Laimai 42. Buaina ahih nak le i lungsim ah bang om lian hiam cih leh pelh ding cih bekbek i lungsim ah om pah lian lian ahi ve. Tui i peh tak ciangin ah ngaman khawng pen en, ngaman a kicih nak le kitai khia lianlian ahi ve. Gamlak ahi zong ah kong lak ah i pai tak ciang gul om ei kici leh kipai khia lianlian in ah, tua dan a pelh ding vive a en i ngaihsut i sehsa khat hi. Tua ahih manin ah buaina cih kammal i zak lian in ah i lungsim sungah bang om thei hiam cih leh, nambat khatna pelh ding, nambat nihna nuamsa lo hi ve. Buaina cih kammal kong gen nak le pen no teng bang pen buai ngei khol lo ding na ciang thei khol keng in ah. Buai tuak ngei lo pongmawk na uh tak ciang na mel dan kong et tak ciang. Kei bang pen buaina conflict a kicih lian nak le pen kei i personal ah bang hiam cih leh kei pen nambat nihna pawl. Mi lungkimsak nuam, tua khit tak ciang mi hanthawh nuam pawl ka hih tak ciang a, hih buaina cih kammal ka zak nak le kei pen nuamsa lo ka hi ve. Tua ciang kei tawh a buaite pen ka lungsim ah bang om mawk hiam cih leh kei hong simmawhna hi cih dan khat a ken na la la den ka hi thapai ka hi ve. Hih nambat nihte pawl bang tawh i buai tak ciang a, a nawngkai pen bang hiam cih leh, amau buaina a tuah uh tak ciang a kei mahmah hong simmawhna hi. Pawlkhat khatte bangin bang ci zen uh hiam cih, kei mahmah zong ci lo in ah, na pu na pa khang uh a kipan a hong simmawhte hi hang khawng na ci uh ahi ve. Tua buaina a thuak mite i personality i zana i gengen nambat khatnate bang ahih leh pen buaina a thuak uh tak ciang amau hih buaina tungtawn panin ah bang cih ding cin, nambat khatnate pawl bangin buaina om nak le pen zo nuam uh ahi ve. Ka laisai, buai lian a ngeih cih leh koici zawh ding hi lian ahi ve. Nambat nihnate pawl bang pen bel buai liang pen patau pian uh ahih tak ciang a, bangbang leh kilem leih nadingin ah, nang zong na zo inla aw, win-win situation cin, nang zong na zo inla, en zong zo din, i nihna bangmah a buai lo danin om lingling leng cih. Nambat thumnate pawl leuleu pen buaina om tak ciang a amau a phisin ding zong ngaihsun khol lo in ah, a tamzaw in pen mi lungkim ding a ut ngiat pawl uh ahih tak ciang a amau pen pel uh ahi ve. Mangkangte in bang ci hiam cih leh, putting all the conflict under the carpet ci ahi ve. Puan nuai a koih. Gentehna in ah tun kei bang Pasian na ka sep cil a kipan a mun phiatphiat tawh kipan ka hi ve. Full Gospel ah dalawan sem in ah. Sep tak ciang a nin khawng i phiat tak ciang a, a kiu lam i tun tak ciang a lakkhiat hak mahmah hi ve. Tua a kiu lam a tu a lakkhiat hakte pawl pen puan nuai ah, carpet nuai ah koih seh phei ziau ding a kei leh mun khat ah koih ziau ding a, a tungah tutphah khat koih ziau lel leng pen kuaman mu lo ahi ve. I buaina pen a tamzaw pawlkhatte i koihna, tun dena ka cih mah banga nambat thumnate pen hih tengah zong tamzaw hi ve. Leitung khempeuh ah zong tamzaw hi, hih tenan ka piakna uh le hih team player i cih, mi tawh kithuahkhopna lung, mi tawh a pawlbawlna nuam a sate, Doctor Papute pawl dan maw. Ina amaute pawl pen bang ci hiam cih leh buaina om ding pen nuamsa lo ngiat, mi aana ngiat uh hi mawk ahi ve. Tua hi tak cianga buaina khat om nak leh guai cin kipelh lingleng uh ahi ve. Buaina om loh dana ei, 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 ei pawl kici. A tua dana om unah, ahi zongin ah buaina i cih pen phisian kei lehang, a tawpna ciang under carpet ah i koih, puan nuai ah i koih hang, sual nuai ah i koih hang, tutphah nuai ah i koih hang, hong kilat tak ciangah tua pen lauhuai mahmah hi ve. Tua ciang, nambat lina te pawl i phisian dan, buaina a tuak ciah phisian dan leuleu pen bang hiam cih leh, amau mi pongpong, a dangte pen organize sa lo ahi ve. Hihte pen hi sitset kei ve uh, hi den kei thapai uh ahi ve amau. Bang hang hiam cih leh amau pen hi sitset uh ahi tak cianga, sayen bang ahi leh, a kamel in ci mala, gul hik cil get i cihte pawl ahi ve amau. Hi citcet uh ahi ve. A tua hi tak cianga na khat peuhpeuh hi leh, ei tua man kei, tua man kei cih leh, amau pen nambat khatna man kei ci ei. A man lohna teng gen, tua phisian pah, nambat nihna. Nambat khatna, nambat nihna te pawl leuleu bang pen bang hiam cih leh, i kilem theihtheih nading ahih nak leh, nang zong zo phial lecin zong phamawh kei, hi zezen ahi. Na lungkim nading ahih leh nang zo phial in, a ci bang om liang ahi. Ahi hangah tua i cih pongmawk hangah ei i lungkim hiam? Tua hi teh tu suna i kikup ding pen conflict cih kammal in zak nak leh, no na bangci ngaihsut uh hiam? Na lungsim ah bang om lik, bang khawng hong om hiam? Pawlkhat khatte pen inah conflict ahih nak leh pelh ding hi lian. Bang hang hiam cih leh ut lo hi ciang. Cihnopna i pawlpi sungah zongin, i organization sungah zong kitot kiselna, kithukim lohna khat hong om tak ciang nuam lo ahi ve. I thuakna sate i ngaihsut ciang zan tampi tak hong ihmusak lo ahi ve hih kitot kiselna ten. Tua khit tak ciangin ah i lungtang pen hong khasak zungzung ahi ve. Tu suna kong gen ding pen a tamzaw pen, laibu pan zong kong gen hangin ah ka tuahkhak tawh teci hong pang ding, teci hong pang ding ci zezen ding ka hiam aw, gentehna gen ding ka hih manin ah kha zungzung. Tua khit tak ciangin ah i lungsim hong nasak ahi ve. I lungsim hong nasak bek lo in ah hih conflict i neihte hun bei mahmah hi. Gentehna in ah hih innpi lam ding in ah, innpi lam khit tak ciangah inn za zut ding ci. Inn za zut ding in ah i pawlpi mite tawh kikum ngengan guai bang za zut leng hoih ding hiam? Tu lian laitak bang Siadaw pan ah GZA committee teng aw, GZA hong tentan hong kah, GZA hong kah teng, sia teng aw, siamah teng aw, hih teng za zut nuam kai tak ciangin ah na lungsim dan uh hoih na sak dan hong gen un ci zen le bel, tua mun ah bel nasia mahmah ding ve. Pawlkhat khatte bangin ah hih dan mah zut ding in ah hoihsak zaw ding. Pawlkhat khatte in ah a san mah hi leh Topa Jesu Khazih sisan tawh khawng ci ding. Pawlkhat khatte in ah i mawhnate i phawkphawk nadingin ah vom dide sak ding ci khawng. Pawlkhat khatte in vantung i phawksak nadingin ah a pia zong ci khawng. A tuamtuam pawlkhat khatte in ah i lungsim ei pen vantungah i aw tun nai lo hang vantungah manawh, Kham khuapi a manawhte tak ciangin ah Kham khuapi tawh kisun dingin ah a naipak zut dih ni ei ci khawng. I lungsim kibang lo ahi ve. Ahi hangah kei a hoih zaw hi, kei a hoih zaw hi. Tua pen a tawpna ciangah Siadaw pan ah, aw, hia lamte in ah a pia zong dei ei, vanmel dei ei. Aw, hia lamte in a vom dei ei. Aw, hia lamte in a naipak dei ei. Aw, hih lamte in a san dei ei. Hoih kawikawi mawk ahih tak ciang a vek pen gawm venvan ei hong ci leh, hih i biakinn a za pen hong tuam kai mahmah ding ahi ve. Hong hoih khin khol lo kha ding ahi ve. Tua ahih tak ciangah khensatna mah i neih kul tua nangawn a mah tawh. Hun beisak. Tua ciangin ah, i sepna i bawlna a diakdiak in ah i ihmut lohna bang tam ahi ve. Conflict bangah a kihel khate pawlkhat bangin pen bang ci uh hiam cih leh, a dang zong phamawh sa keng, midangte kah ka muh tak ciang haksa sa lua ing ci ahi ve. Amau i lungtang ka et takteh haksa sa lua ing. Ahi zongin ah tuni-in ah conflict i hih neih, i neih nak leh pawlpi khempeuh phial ah pen om a um ka hi ve. Na um kei le uh, conflict na neih kei uh leh ko pawlpi ah hong pai le uh cin. Kitot kiselna khawng na neih kei uh leh ko pawlpi ah hong pai le uh cin, bang hang hiam cih leh kong hilh thei ding ka hi ve ua. Nei pha mahmah ka hi ve ua. Bang hang hiam cih leh, conflict i neihna pen a tuamtuam om in cin, ahi zongin i buaina tungtawn in ah pelh lo zaw ding in ah, tu zinga Honjipa i gen, kinial khuan, kisel khuan kipia lehang, tua tung pana a hoih hong piang ahi ve. Hih pen ko zong a san deih ka hih tak ciangin ah, Sia Daw pan hong dot ahih tak ciang ko a san ka ci uh, a san bek cih bang zeuzau zazen sang. Aw, ko bel a san deih mah ve ung in, no koici dan deih na uh a? Aw, ko bel a naipa ka cih uh hi ven, no koici dan deih na uh a? Tua hi leh guai, a tamzaw thukimna tawh ci ding maw, a hoihzaw thukimna tawh ci ding cih hong hi toto lai ding ahi ve. Sia Thawng No in bel ei Zomite bel a tamzaw thukimna i cih ciangin, Mangkangte pen a tamzaw thukimna i cihte a tamzaw pilai ciang kizang thei in ah, ei Zomite pen ci giap in ah, a ban gen dah ni. Kitot kiselna. Hih kitot kiselna tawh kisai in ah kong paito ding in ah, U Hang Lian Khup in phone set in ah, Sia Zam Bawi, nang bang thu gen ding na hia? Kitot kiselna ven nading a gen ding hi. Kawlpi khong a kitawng nuam uh leng pah uh ka ci leh, aman bang ci pah lian hiam cih leh, hih nuai hong pai uh. Kitot kiselna i cih pen, en pen kua pat hiam cih, ci den thapai mawk in ah, kua pat hiam hi zaw kei mawk in ah, bang hang hiam cih hi zaw mawk lo hia, hong ci lian in ah. E, U Khup, kei hong pai nawn kei ning, nang na gen o ka cih leh lah, hong pai lo zel ahih tak ciang kei hong gen hing. Kitot kiselna om nak leh kua pat hiam hi zo, hi lo zaw in ah, i kiselna a hang kikum ding hi ve. I kikup tak ciangah tua tungtawn a thu hoih, la hoih hong piang thei. Hi lai, hong piang thei sa mai ve. Tua ciang hong piang lo zong hi thei lai ve. Tua ahih manin ah bang hangin kitot kiselna hong om thei hiam cih i et tak ciangin ah, pawlpi tuamtuamte khong ka et takteh, organization khong ka et tak ciang, nambat khatna sum hang zong hi thei. Sum koi tengah zang ding. Tua ciangin ah theology, den bang bel Dr. Pau Pu kiangah gensuak in ah tua teng kikum pah leng conflict management hong hi pah ding vaw ka cih leh, nang zong kiging tei na hih takteh tua teng gen phot inla, tua ciang nunglam ci ni ci-in ah. Den a i gen teng bang mah tawh kibual i cih bang hiam cih khawng, kilumkhuk khatvei bang kei bang, phone kiset ahi ve. Sawlna ngah ka hih tak ciangin ah, tuzan thu ngen khawm ni ci-in. Hi thei kei inteh ka cih leh, hi thei ding Pasian hong sawl hi ci. Tua leh Pasian hong sawl leh ka zum a thu ngen ni ka cih leh, nai 4 pan, kei nai 5 man ding in ah, nai 4 a khuan hong la ning, nai 4 na khuan hong la ning in ah, nai 4 le nai 5 kikal thu ngen khawm ni. Tua bang ziauziau ding hi lo, zan thapai kikhukkhuk ding ci mawk ahi ve. Kicik khoih ding ci lailai. Tu tadih bang kicik khoih leng ut phial kai ve, i ihmu suang mahmah i ciam mate. Kicik khoih bek ding, kimek lai leng hoih lai ding hi na. Hi thei lo ding hi, bang hang hi thei lo ding, Topa hong sawl hi. Bangbang hi leh, ka lawm, ka zi ka ta tawh ka hih tak ciangin ah, no numeite hi mawk na hih tak ciangin ah piang thei kei inteh ka ci. Hi mahmah kei, nupi nih hi ung, limci bek kei lai uh ci suansuan hi. A no limcit le limcit lo bel kithei lo in ah, a hiang a midangte hong muh, hong zak, hong gen tak ciangin ah, Sia Zam Bawi pen nupi nih tawh zan thapai hua tengah om uh hi hong kici lel ding hi, kikhukkhuk uh hi hong kici ding. Peuh na kici kai ve ua. Theology i san dan maw, pawlkhat hih sungah zong i san dan a kibang lo pawlkhat om ding hi ve. Ahi zongin ah i san dan a kibat lohnate i bulphuh luat leh tua pan a kitotna hong piang hi zaw hi ve. Tua khit tak ciang praise and worship style. Praise and worship bang pen kei bang kum 50 ka phak khit zawh pen tua zah pi a dian khawng hat pha nawn lo kai ve. Sau vei pian ta hiam a. In ah a hiang a nidang khawng bel diang ding nuamsa mahmah kai ve. Tuhun ciang ka kikhop tak ciang bang a pen Satan gual le lian tai ta cih bang pen a kisak ciang ka tai loh phamawh. A Satan ka hih man a tai hi zong hi lo, a hiang a, a lasa ka hih man a tai hi zong hi lo. Tai kei leng hong kisik kha ding ahi ciang a. Kei le kei ki-it lai kiamkuamte kai ciang a. Satan gual lel in tai ta cik cik hong tai phei lian uh cia kei zong ka kihep bek kei leh tai hi lian kai ve. Tai leng nopna khat bang nei zaw bilbel ai ve. I worship dan kibang lo. Tua i tak ciangah tua ka sungte pawlpite bang pen Hong Kong ah Sente mah gen leng zak nop ai ve. Sen meh khawng zong limsa lel i te maw. Khatvei mopawi ah ka pai leh Zo, ei Zo ngeina ci keng un ah puanza hong kipia uh. Puanten hong kipia uh. Zo ngeina ci-in ah lawh hong kipia uh, seng hong kipia uh. A vekpi a Sen van hi sam ai ve. Aw, Sente thupi uh e, Zo ngeina na thei uh, a ci kai ve. Ka sungte Hong Kong ah amau pen tuiphumte hi mawk hi na. Tuiphumte khawng tawh kiten zong a bang hi mawk hiam, piangthak pipi mah tawh. A pawlpi uh ah pen mi 2500 kikhawm thei ve thakhat thu a. 2500 kikhawm thei tak ciang amau 2500 sangah tamzaw uh ai tak ciangah koici uh hiam cih leh, tua ciangah a khangno honpi khat pen hong zau gen mai na, khatvei bang ka thangah mahmah le ka lau mahmah khat pen lawmta nih hong pau hi ve. Sia Gu Cin aw, ko i pawlpi na nusia nung hong ci hi ve. Bang hang maw ka ci. Hih tuiphum pawlpi la tuite hi hymnte bekbek sak kei. Hia piano tawh, organ tawh nuam khukhu nawn kei. Ko hua lamah pai nung unah, tawmkhat Pasian i hong piak thatangte mah tawh, kha mah tawh kibual inah na hi ziahziah nuam ung hong ci. Nang bangci ngaihsut na hiam? Ko pawlpi missionary khat na hih manin a cian hong pia in, advice hong pia in hong ci ve. A kei ta leuleu la a cian advice kong hong kingen le a pia nuam phadiak pawl kai ve. Dep sa mah. Thei ta kei leng dawng himhim ding hi pong ai. In, ka dawn theih kei le zong nang bangci ngaihsut na hiam ci a dong kik ding na tua hong dawnna tawh amau dawng leuleu ding. Hi ta ngial kai ve, ka dawn nop dan. A hianga ken bangci ka hiam cih leh, kei maw Pentecostal pana hong paikhia hi na, kei pen Pentecostal te hi na. A hiang kum khatin khatvei ta hun zang dinga nong sap uh tak cianginah tua sunga hymn labu sa, tua khit tak cianginah, a labu mahmah ken ka khut mahmah tawi ngiungeu. Tua khit takteh piano organ hong tunginah du hong kici khit tak cianga lapat pen khum zungzung, dignity omsa zungzungin nuamsa lua ing ka ci la. Aw hi maw ci a ni hong keninah a mai nipi cianga hong kikhawm kik unah, tua zawh kum thum khit khawng khat ciangah bang amau makai hong suakin teci hong pang ta zen uh hi ve. Missionary pa ka dot uh leh tua hong ci, tua hi kei leh ko bang a sau veipi a pai khia khin ding uh hi ci. Ka lawmnu'n tuak ngel ci tua na dawn hong ci hi ve. Bang hang hiam cih leh pai lel mah ve vua ci kha zen le ci, nang pen bel sibuai hong kiphiat tauh lian ding hi ve ci. Sengsian lian ding uh ci. Hong kithauh nawn lo lel le ci a awng kha nawn lo ding na hi ve hong ci hi ve. In khat veivei pen i worship style. Tua hi tak ciangah amau a pastor te, a siate in bang ci uh hiam cih leh tu-in ah worship style, Sani ni sial a pen, Sani ni zan a pen a mi zong tam lo lua hi tak ciangah Sani ni zan a kikhawm tengin a pen necktie zong bulh kul lo, suit zong bulh kul lo, drum om ding, keyboard om ding, piano om ding, bass guitar om, lead guitar om ding, a vekpi a sungah hi pah lian ahi ve. In hun hong zatsak uh tak ciangah Sani nitak a khatvei, Nipi ni a thumvei ahi ve. A vekpi a kibang. Ahi hanga Sani nitak a pen necktie bulh kul lo in hong ahi ve. In i worship dan khawng zong maw, a zing ciangah pen bel amau a hun zangpa bang tua mah hin a kikhawm pen a tuam tek ahi tak ciangah dena ka cih ngiungeu teng mah tawh hong kikhawm ngeungeu uh ahi ve. Kei bang nuamsa nong kai ve. Hong Kong bang pai pahpah nongin tuiphum a kikhawm nong kai ve. Siate, hia, AG te khong Full Gospel te kiang na gen kei un la. Hong Kong ka pai tak ciang a piangthak hing ka cih khak ding a, amau a nungtolh la a hong mu ding ahi ciangah. Tuate pawlkhat leuleu, i kitotna khawng pen i et bak teh i theology, tua khit tak teh sum, sum bang pen, organization khat i makai khat ka hih ngeina tawh, ka hih zelzelna tawh ci mai ni na. Tu laitaka Mangkangte tawh le i Kawlgamte i tagah sangte khong a buai mahmahna pen bang hiam cih leh, tagah sangte naupangte i uniform ding hong kikhak ahi ve. Hong kikhak in ah kei kiangah dollar 100 uniform ding tuate a ding cih khak. Tua khit tak cianga kal thum cianga amau tua puan pen sang naupangte in ah a puan silh a a om a ding linlen man a mu nuam ta uh ahi ve. Kei zong pai lenlen, tagah sang a pai. Lawm, i uniform na lei uh hia? I maw sia, uniform lei lian ning kei uh cih leh Pasian hehpihna tawh thungen teng pan ah Topa nong sawl lo mahmah i cia kei zong Jesu min tawh cin na pia pah ziau kai ve, halleluiah ci mawk. Kei bel luiah het lo kai ve. Kiko pah setset kai ve ua. Guta hi ci ei ka cih leh khatvei bang tagah sanga makai khat bang hong kap liang ahi ve. Guta hi ci ei ka cih zong ci kei leng hoih zaw din, tua dan hi dong hi lo a maw ci. Bang hangin cih leh kei zong phiang kipia suk leuleu ahi ve maw. Kei zong pen ci, na sumte koi ci ngah ding, koi hong report meng ve ua, a hia taka te na zang lo mawk ahi tak cianga ei kibuai peuhmah ahi ve. Khatvei bang pen cycle lei nading, setbeng lei nading, bicycle za na lei uh, bicycle za lei nading pen tam pek mai ve sum. Tak sang a pia ziahziah, pia ziahziah. Tua khit tak cianga pawlkhat khatte a ngah, pawlkhat khatte zong na nuam mahmah. Pawlkhat khatte zong amau kisam sa lo le lo cia mi na ban piak uh ahi ve. Tua zong bel hoih mahmah le lai ve. A hiang a piate hong hawh tak cianga ka buai dan kici thei lo ahi ve. Conflict zong tua hi ve maw taw. Zangkunga pawlpi pawlkhat bang Kawlpi a bel tua ci diam, Kawlpi tungsiah bel tua ci lo ci, Kawlpi nuaisiah pawlpi pawlkhat bang pen signboard bang nih bang a nei om ahi ve. Korea pawlpi teng pai leh tua na suang uh hi lian ahi ve. American pawlpi teng pai leh tua na suang uh hi lian ahi. I sumzatnate khawngah zong conflict om thei. In i man kei le pen bel tua pen i ngaihsut mahmah ding ahi ve. Doctor Pau Pu in a gen ngei khat YouTube pana ka kithuah mahmah hang amah hun zat pen tamzaw lo leuleu kai ve. A hiang a hun zat pen a tamzaw pen YouTube pan ve, seminar piak veve pian dan hi zaw in a hun zat a tamzaw pen ka zak pen YouTube pan veve hin ka zak Season Baptist a hiam aw khat a gen hi na. Hong kigensiat tak ciangin ah ci, a man kei leh lungdam mahmah ding hi hang. Bang hang? Man lo hi ven. Kei tena man ka laisai hia, hia sia zan bawi zan tak na hia bia sai ah. Tu velval mawk hi lo maw, thawl nih khawng khat tawh mai om in ah, a kithong nai lo thawl thum khawng khat tawh bia thawl in um ci kei lo maw, a kici leh. A man kei tuang kici vial ta zen cia heh kul lo hi ci. A man kei leh lungdam mahmah lel ding, bang hang tua ci kha lo kaite lungdam lua ing ci ding hi ve. Ai na sia na gen ngei na he. A hiang a man zenzen leh ci hi ve. A man zenzen khak zenzen leh kisik pah ding hi hang ci. Ei pen bang hiam cih leh thu khat peuhpeuh hong kigen tak cianga man le pen tua a man pen i tuam nadinga a man lo khat bawl toto, bawl toto, bawl toto, a tuamna ciang a kilat tak cianga ugly, ithuai nawn lo, deihhuai nawn lo, kihhuai ta ci ahi ve. Tua hi manin ah, conflict a pianna a thu pen sum, tua khit tak ciangin ah theology sanzia zong, tua ciang i worship dan zong, pawlkhatte i nopsak dan, pawlkhat worship dan i cih mah leh i hun dan tawh zong ngaihsun kai ve. Pawlkhatte pen kikhop hun man sim zen in ah, a tawp hun ding kithei mahmah lo pawlkhat a mei ve. No na tua, na zang e no a tua dan khawng. Ei Kha Siangtho tawh kidimte pen ci hiau mawk in ah. Man baih nuam ta liang pen bel, amau pen Kha Siangtho tawh kidim, Kha Siangtho tawh kidimna pen hun man hakna khawng a sa pawlkhat om ahi ve. Khamitna khawng a sa om mata. Zan thapai a thu gen cih pian. Paul in zong bel tua gen ngei mai ve. Paul bangin zan thapai a thu gen in ah khat bang paden pauh pan kia ci liang ahi ve. Paden pauh tu khawng a tu no mun na kidawm un la. Tua dan khawng i hun man dan khawng maw. Tua hi tak ciangin ah, Jacob te innkuan a conflict pen i zang, i gen man ah ko pawlpi a conflict khat hong gen, hong ngimkhia hi mai ning inah, ka siapa na zasak kei un lam. Kei Full Gospel ah pawlpi mi hi inah, tua khit tak ciang inah, Full Gospel ah Kawlpi mi ka hihna kawm mah inah, OM ah director sem in. OM ah director ka sep kawm mah inah, pawlpi tuamtuam phut inah, pawlpi ka phut nak le pen sia khat khan den kai ve. A hiang khua sungah ka phuh khat uh pen, lawmten bangbang hi leh, i sih ciang kuan hong vui ding ci. Tuate, i kiten ciang kuan hong vui, kuan hong let that ding ci leuleu. Nek khawm kuan hong pia ding ci leuleu. A tua teng hong gen keu tak ciangah, ka pawlpi kiphutpih teng la naupang vive, hon khat hin a naupang bek hi lo inah, Manglai hilh thei ding ciang sen ciang pong hi inah, Lai Siangtho bu nangawn zong pen a sim bangzah ve a sim hiam cih a dothuai hon khat ahi ve. A tua teng tawh pawlpi phut kai tak ciangah amau kei pen zong upa pen nai ciang ci nung uh hi ve. Nambat khatna nang pen upa pen. Nambat nihna Kawlpau thei. Nambat thumna Mangpau zong tawmtawm thei. Tua khit tak ciang inah, ordination zong ngah khit nai ciang nang ka pastor pa hong hi un, hong ci uh hi ve. Tua teng tawh pastor a ngah hi ta lawmlawm ka hi ve. Thugen siam mahmah na hih manin nangman hong makaih in hong cihte pawl hi lo in upa pen na hi takteh. Cih khawng zong, upat khawng zong pastor ngah nading diksa bilbel ing. In pawlpi kipan inah Zangkong ah thum bang hong om inah. Tua ciang Kawhtawng khawng hi a, a tuamtuam ah hong om toto inah. Singapore te lawmte khat tawh semkhawm inah. Tua Singapore ka seppih pa uh, a min teng hong laih mang ning inah, nungta lai uh, sem kei lai uh tak ciang inah. Doctor Adam inah, bangbang hi leh i sepna khempeuh ah nang hi ta pastor, nang tavuan, sum le pai zong nang tavuan, nangman na hi in. Tua khit tak ciang hia lamah zong no tavuan, no tavuan cin, aman mun khat ah International Church cin ah, aman tua tengah pastor hong sem ahi ve. Hong tom gel leh, lotlat taka, suakta taka na hong semsak ahi ve. Tua, a tomin hong gen bang leng tua pawlpi ah kum 10 a cinna liantak ni inah, kum 10 a cin ma inah, kei tangah hong sem zo ding khat pantah to inah, kum 10 a cin ni lian inah, amah senior pastor ap kai ve. In kei pen a pawlpi mi suak leuleu, church member suak leuleu inah, tua khit tak ciangah senior pastor pana Zakia, tua laitaka ka sia khat pa inah, kei assistant pastor pa pen senior pastor hong hi ta cia, tua pana, sia aw, bangbang leh ka pawlpi mi na hih ding pen nuamsa kei mawk ing ci mawk ahi ve. Nang pen ka senior pastor hi inah, tun ka pawlpi mi ding pen na hih pen nuamsa kei mawk ing. Bangbang hi leh kei i tungah hong hi inla, nang pen honorary pastor pi hong hi in hong ci ahi ve. Tua ciang kei pen honorary pastor pi a hong koih to inah, a hiangah i theih dingah zaliat pen thu neih lohna ahi ve. Amen. Na amen di ve vua hi pen. Bang hang hiam tua hong ci vat ka hiam cih leh, ei Zomi ci mawk kei, midangte zong, ei Asia te taktakin pen zaliatna pen thuneihna tuat kha hi ve. Tua hi tak ciang i zaliatna pen i thuneihna hi tuan sam lo inah, tua i zaliatna thuneihna tawh i zat khak zenzen le pen kibuai mahmah hi ve. In kei a pen bang hiam cih leh, za nei ta kei leng, thu nei ta kei leng, Pasian nasep nadingah sem ding. Tua pana OM ah, upper room ah kum 10 ka cin lian inah, kei assistant pastor pa pen pheksa to kai ve. Tua hi kei leh senior pastor sep maw, no na sem ngei uh diam thei keng, ken nuamsa pian kai ve. Siapipa hong kici lian nuam ahi ve. Ei, i siapa hong pai ei cin, birthday, suah ni khawng, anniversary khawng ciang, eimah hong kisam in senior pastor pa hong pai ei. Tutna khawng kivaihawm ciang ei a ding mah na kivaihawm masa leh nopna khat bang nei kheng khung ahi ve. Tua teng nuam ka sak luat ma deuh a khawl kai ve. Tua khit tak ciang OM ah zong ka sep tak ciang director hi inah, ei, i siam a i siam kei zong a, OM pen min na thei tak ciang a, koikoi a paite leng OM gamdang diakdiak bang a pen OM director hi ngei a cih nak leh, thu hong gen in peuh hong ci haihai uh ahi ve. I siam loh lam khawng thei lo in a nung sang a beng nung hong vaikhak kei, hong sam kik kei pah sam un ah. Tua dan a en mi i recognized organization khat tawh ka sep takteh nopna khat hong nei ahi ve. Tua laitaka thu ngenin ka hih leh Pasian in bang ci hiam cih leh, na nasepna na hih na mun pen midang khat ap o hong ci leuleu. Topa ken bang sem mawk ding? Ken hong gel ding, kei na sem in hong ci ziau lel inah, a hiang na munah pen kisek pianteh, na pau dan pen hi ganggang pianteh, kei pa, kei pi pa ci nuam dekdek ta teh hi ta hi ve. Tua laitakah Pasian kum 45 ka phak laitak hinah nuam mahmah, khual zong kizin zo mahmah inah, zin kawikawi, VKK, note vak kawikawi unla a cih pen kei a ding hi a ci dan khata zin kawikawi nong kai ve. In tua laitakinah ka khawl tak cianga Pasian inah bang ci hiam cih leh, khawl ding inah kei tang ding pen ken tua seh ding cih khong zong Pasian in a khuan hong pia lua hi ve. Nang tang ding nang seh lo ding, nang tawh kisai lo, na khawl le khawl ding cih ziau khat a hong om in nuam lo veve hi. Ei tang ding khong en seh ding inah tua khit tak ciang a nung pana hih ciauciau leng nuam ding ahi ve. Ka ut ahi ve tua pen. Tawm khat na tua ci pen maw ci pian ding inah en kiau ding inah kawi kiksak ding. In kei nunga sem pen inah zana i kikupte pawl, nambat khat, nambat nih, nambat thum, nambat linate a kikupnate, amah pen, kei pen nambat nihnate pawl hin, amah pen nambat thumnate pawl hiam aw khat hin, kei sep loh tengah vek, kei sep tengah vekpi a, kei sep ngam loh tengah vekpi a man sem ngam lel ahi ve. Aw, tua ding sa leng nung kum sawnin amah sem, kei khawl leng lawmten nuam sa ngel ding ve ka cih pawlkhat om ahi ve. Tua hi tak ciang no teng siapi teng zong nung kum sawnin khawl leu cin tu kuma lawmten nuam sa mahmah pawlkhat om ding ahi ve. Inah tua ka pawlpi uh ah thu hong om tak cianga Doctor Adam pen Australia ciah ding hong hih takteh, Pastor Samuel hong ngap ahi ve, ama nasepna. Doctor Adam inah hoihtaka tua pawlpi 14 teng pen hoihtaka hong kem inah, pawlkhat khatte pen New Life a ci tawh, pawlkhat khatten Zion a ci tawh, pawlkhat khatten ko bang pen Upper Room cin hong kai ve uh a, Topa Jesu le a nungzuite nekkhawm a nekna cin Upper Room ka ci uh. Koi lamdang ka sak tua zong pen min khawng i phuah tak ciang ko pen Topa Jesu le a nungzuite hua inn tung khanah an paisan pawi a ne ci ve mata. A nunung pen an nekna, the Last Supper cin ko thupi ngaihsut mahmah kai ve ka min uh pen. Hong kikhawm cil thu um thak mite kiang bang hang kikhawm na uh am? Upper Room i a khiatna bang na ci ngaihsut uh hiam ci-a ka dot leh, Upper Room cih pen ko a thettan, higher level, tua dan khat a meileng bang ahih leh a nuam zaw deuh VIP a ci dan a tuan uh a. Khat leuleu ka dot leuleu a koi ci dan a ngaihsun na uh a ka cih leh, na kipatna na biakinn uh pen a that lina ahih tak cianga, tua a that lina kikhawmna ahih tak cianga a tung khan na cihna uh hi inteh ka ci ci uh ahi ve. In ei ngaihsutna i tapidawte tel thu khat le maw, midangte tel khawng kibang lo ahi ve. Tapidaw thakte i pawlpi sung khawng hong lut tak ciang amau conflict bang hiam cih leh, a buaina uh bang hiam cih leh, in Khazih sisan tawh na kisawp zo hiam? Are you washed in the blood of the Lamb? Jesu Khazih sisan tawh na kisawp zo hiam cih tak cianga pen lawmte buai mahmah, kik mawk uh hi. En pen Khazih sisan tawh ka kisawp zo hi, hong sawp siang zo ci kei nuam mahmah hi ve. Amau et tak ciang sisan tawh kisawp ding bang hang siang peuhmah ding mawk hi. Pawlkhat khatte mah sisan ne lo hi lai ve, sisan peuhmah a ne lo hi lai. In i tapidaw kammalte bang maw ngaihsunsun leng, tapidaw nai lo pawlkhatte kiangah bang thu bang gen leng tel lo dep uh ahi ve. Aw, tuuno sisan ci sawnsawn hi ve. Tua dan khawng the Lion of Judah khawng i va cih ciang khatvei bang ka pawlpi, ko pawlpi a pen a piangthak nai lo honpi khat hong pai ahi cianga, Kawlte khawng, Kalate khawng pai in a tukem kam uh ahi cianga, a Mangpau sin nuam a hong pai uh lel in a, Pasian thu za nuam a hong pai khawng zong hi khol lo. Hong pai uh. Tua laitaka khat in, America pana khat in thu gen in, ute naute, tuni-in ah ei teng khempeuh pen Egypt panin ah Canaan gam bawngnawi le khuaizu luanna pai ding hi hang. Amen ci mawk hi. Na khawl phot o, na tu phot o ci lian kei ve. In bang maw, tuni-a siapa in ah Egypt a cih pen tua dan tua dan hiam? Canaan gam a cih pen tua dan tua dan hiam? Tua teng ka sin peuh le minute 15 khawng sau vei pai ve. In amau bel amen ci man nawn lo ve tua kikal ah maw. I pau dan, ei tapidaw sungah i khantoh tak ciangin ah, i theihna midangte tawh a kilamdan dan pen lamdang mahmah in. Tua ahih manin ah ka pawlpi sungah Pastor Doctor Adam hong piat tak ciangin ah, Pastor Samuel hong tung. Tua khit tak ciang Pastor Samuel hong tun tak ciang a doctrinal issue khat nei ka hi ve uh a. Ka buaina uh bang hiam cih leh, Pastor Samuel in ah i pawlpi teng khempeuh pawlpi 14 nei ta hang a tu-in ah, ka et tak ciangin ah khat mahmah zong i pawlpi kibang lo. Huate in Zion ci-in, hihte in Zion ci-in, huate khat in Galilee ci-in, hiate khat in i vekpi a kibang mahmah lo i tak ciang, bangbang hi leh i kibat theih nadingin min khat vawh nih ning ci hi ve. A kei ta leuleu nambat nihte pawl ka hih tak ciang a, very good na ci pah ka hi ve. Mi khempeuh lungkimsak nuam ngiat hi pong hi ciang a, hoih mahmah ei ka cih leh, a zing ciang a hoih mahmah ei ka cih kei thukimna pen amah na ngak gige. Ahi tak ciang a, a zing ciang a Sia Go Cin Zam tawh ka kikup uh leh thukim ahih manin nakpi takin ka lungdam hi hong ci suk pai ve. Ama theihna bel hih tengin zong pen Sia Go Cin Zam a thukim nak leh pen thukim ding hi cih theihna khat nei bilbel ahih ciang a, tua lai khit tak ciang a hun ka man lian uh tak ciang a, numei nih leh pasal khat kapsa hong pai uh hi ve. Sia, bangci lawmlawm a ko dong lopi a thukim mawk na hiam hong ci mawk. E, bang thukim loh nading om ahi a, guai, i min hi hong gen pen. Sia aw, tua a thukim, tua na thukim a min New Life Baptist a cih pen min hi ziau lo in ah, Pastor Samuel in ah Singapore pan a hong pai tak ciang a, amah pen Singapore i New Life te, denomination te i a thauh hi in ah, amah pen Pentecostal te. Tua hi tak ciang a ko pen Pentecostal hi lo in ah, EFC pan a hong pai hi in ah, bang hang a nang kiang a na sem ka hiam cih leh, nang no tawh kituaktuakin na na sem lel un, doctrinal issue zong kul lo hi, hoihte na sem lel un hong cih na ciang a, tu hang a hih bang tawh nasep nuam ei ci a ko a ut hi un, tun ut nawn kei ung, hawh o leh ka pastor license hong ci mawk ahi ve. Sia aw, nang tawh ka kikhen ding uh na sa lua hong ci, hong kap leuleu. Tua teng tawh ka kiho, ka kiho, a tawpna bang ciang tun ka huam cih leh, bangbang hi leh ci-in, tua a min thak phuakpa sam leuleu in ah, a nop loh dan pen, kei dan ahih loh dan ahi zong a, sia aw, zan a ka thukim pen tawmkhat a thukim lo ci phot ni in ah, kiho phot ni ci ka hi ve. Pelh ziau khawng tawh a piang ding dan, pelh leng pen thum sum ding ka hi ve. A hiang thum ka sup hangin ah, a issue pen a ki deal nai lo ci dia, a issue pen bangmah a kisem nai lo suak ahih tak ciang a, aw ci-in sam kik in ah, zan a i thukimsa pen hehpihna tawh sia aw, kikum kik dih ni ci-in ka kikup kik uh tak ciang a, tua leh i min i laih hang, nidang a Sia Go Cin Zam in ah a thukimsa doctrinal theological pai pen pastor te in ah amau i hih theih zahzah amau mun ciacia tawh paipih ding hi cih tawh kithukim kik ka hi ve ua. Tua tengah issue khat. Tua khit tak ciang Pastor Samuel a gam uah a va ciah leuleu tak ciang a, Pastor Henry a cih Japan te khat hong tung ahi ve. Amah zong a tuampi khat hong tun tak ciang a, tua Pastor Henry pen khangno lai ahih banah, a tuiciung zong experience zong tampi tak nei nai lo ahih tak ciang a, bangbang hi leh amah pen New Life Churches te i makai hi lo ding in ah, international te i pastor bek hi ding. Tua ding a kithukimna tawh hong pai ve. Tua laitak a ka buaina lianpi hong kipan leuleu ahi ve. A tua lian ding a kithukim napi in, tua den a ka cih Doctor Adam, a tendawi a founder pa, Kawlgam ah hong ciah kik in, Kawlgam ah nasem nuam, Pasian nasem nuam ah hong ciah kik ahi ve. Hong ciah kik tak ciang a tua ko New Life a om ka pastor teng pen uh ama i lai hilh ngei, ama i kithuahpih ngei teng ahih tak ciang a, ngai ahih tak ciang a hong hawh ahi ve. Hong hawh tak ciang a hih pastor a thak pa, Japan pa Henry in ah, lawmpa pen kikhawm a tu vilvel, ko pastor teng kikhawm a tu vil, a tu ngeingai, a ki um kilkel pen, Doctor Adam, na pusuak in, ci mawk ahi ve. Kei hih tengah pastor hi ta ka hih manin ah, nang New Life ah hong pai ken, na pusuak in, ci lian ahi ve. Tua pen ko a dang teng heh maw ta, hih pa pen vua ding maw, ahih kei leh lawnkhia ding. A hiang Japan te khong pen karate khong siam pen ai cia ka la, ka vekpi a kilau pen nang hih masa na ci vive pian kai ve uam. Kikum in ah. Ka kikup uh tak ciangah kei heh mahmah kai ve tua laitak a. Bang hang hiam cih leh ka ki-it mahmah, ka zahtak mahmah khat uh pen aman hawlkhia cih pen ko nuamsa lo kai ve ua. A hiangah tua pa ken samkhia lian bang hang hawlkhia na hiam ka cih leh, amah tawh kisai nawn lopi hiang, amah hong pai kik mawk hen lai leh, i pastor teng khong hong la kik mawk hen lai leh, i pastor teng pen amah i tape vive tak ciangah zui khala hai lai hong ci mawk kai ve. Al tua leh cin tua kei zong amah hia Doctor Adam sam leuleu hong pai kik na hih leh, hih pastor teng na sam kik diam ka ci. Sam kik lo ding. Tua takah buaina hong lian mahmah ta. Bang hang hiam cih leh hih Pastor Henry Japan pan pen church i a founder pa awlmawh lo nawlkhin ahih tak ciangah tua teng tawh buai kai ve ua. Ka buaina teng uh a tuamtuam in ah ka lepna uh zong tampi tak om in cin ah a tawpna bang tawh kithukim ka huam cih leh, amah pen New Life te i makai hi nawn lo, hi lo ding in ah, hih New Life International te i pastor hi bek ding in ah, a dangte ah aman nawngkaisak lo ding hi. Tua laitakah kei, ken bang sem kai, bang ci ka hiam cih leh, tua hi leh tua thukim i hih leh na thukim hiam ci kai ve. Pastor Henry Japan pa kiang thukim mah ing ci. Tua leh bang hang Pastor Doctor Adam pen nang bang hang deih lo na hiam ka cih leh, ko Japan te ngeina pen a paikhiat khit nak leh kisamsam kikkik se kei hong ci mawk hi. Amau ngeina khat na hi. Tua ciangah tua pa pen amah nambat khatna pawl ahi ve, designer te pawl ahi ve. A sep ding leh visa sem lian ding, tua a dangte nawngkai kaisak kei leh a ut pawl ahi ve. In tua khit tak ciangah kei pen tua munah a tungah a heh mahmah pawl a ka pa hanga, kei heh pha mahmah leng ka dang, a dang teng zong pen a kai zo ding dan khata lawmte nong muang nong nguai tak cianga, hih pen pawl kikhen nuam ken cin ah, tua sangin ah kigawm nuam hi tak ciang cin, a gawm ding lam pawl a kiheh ki pai leuleu in ah, hu le hia lam le hih lam gawm nuam kai tak cianga, tua hi leh nang pen international pawlpi ah pastor ding hing cih na za hiam? Za mah ing. Na thukim hiam? Thukim mah ing. Tua khit tak ciangin ah New Life a pawlpi a dangte ah nang pen nawngkaisak lo ding cih na za hiam? Za mah ing. Na thukim hiam? Thukim mah ing. Bangci zakna leng gen kik sin aw le ka cih leh, tua pen kitel cian mahmah hi kai ve uh. Tua teng ka kigen ngingei khit uh tak ciang bel, aman ama i zak dan hong gen, tua khit tak ciang in ah, ama i tel dan hong gen kik, tua khit tak ciang nang tel dan pen tua ia cin ken gen kik kai ve. Kei i personal i nasep dan pen bang hiam cih leh, mi thukim lungkimsak ding, mi tawh nuamtak a om hi ciat ding cih leh, a hiang makai khat a i om tak ciang tua dan a, tua kigen pen tua ahi a, aman na phuak tawm nawn lo ding hi pai ve. Tua na gen pen hong gen sin aw, na tel pen hong gen sin aw kicih tangtang pen khat veve, a kilawm hun, a kizat hun khawng om ahi. Tua ahih manin ah i ministry, i beisa, i kitot, i kiselnate ngaihsun kik in ah, koici danin na vengsak hiam? Zomite sunga conflict management pen bang hiam cih leh, vensakna sang khensatna, kikhenkhapna tampian zaw a mu kai ve. A diakdiak in ah Jesu le kei bek ci-a Pasian nasepna, Kha le Kha Siangtho nasepna a muang ngiat pastorte pawlkhat bang pen, no teng khempeuh nong pai kei zong kei guak pai ning a ci viuveu hun khat om mawk hi ciang a. Tua hi tak ciangah i value, mi i thupisakna om nawn lo ahi ve tua munah. Pastor ahih manin ah, Pasian nasem tuucingte ahih manin ah, conflict i resolution, conflict khat peuhpeuh om tak ciangin ah, thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, a tua a khialte hi ta leh, a khial lote hi ta leh, a khial pianpiante hi ta leh, hoih i sak pianpiante hi ta leh, tua teng khempeuh pen mi hi, a nih a lang nin Pasian in ah amaute pen Pasian lim le mel tawh a bawl hi ci-a, a kisun hi ci i theih tak ciang, gup le paih pen hong tawm in ah, a nih a gualzawhna a kilem kik ding a ki-ut ahi ve. Ei bel bang hiam cih leh, ngaman pongsan, ngaman style, shark style, competing ci ahi ve. Competing, zawh loh phamawh dan khat a en tuat den ahi ve. Tua hi ciangin ah, kitotna khat peuhpeuh i om le zong pen, i lelh phial le zong, a zo i hih hun om thei ahi ve. Tua khit tak ciang zawh velval mana zong a zo hi khol lo thei ve. Mangten bang ci hiam cih leh, win the battle, but lose the war ci ve. I kitotna bel, ei kam tampi an zong, i paudan siam tua khit tak ciangin ah, pawl zong hauh pian i tak ciangin ah, i kitotna bel zo sam in ahi hang a, a thu lel hi ve. A thu i zawh ding pen bang hiam cih leh, i kitotpihte. David in bang ci hiam cih leh, ka galte mai-ah an nong pia a ci ahi ve. Hih ka galte mai-ah an nong pia a cih pen, a tamzaw in bang ci san pian mawk i hiam cih leh, kei bang David ka hih leh, sabuai tungah vokkhe, akkhe, saliang, saphei, sangoi, sasin, salung a vekpi a dim zihziah ding a tu ven, om venvan in kei tu phiupheu ding. No teng khempeuh pen ka galte. In ken pen ne ziahziah, ne ziahziah ding, no pen cilphul kai liangah hong en ding in ah, lim hong, ka galte mai-ah sabuai in hong pai hi cih pen, i galte nangawn in hong eng ding hi, halleluiah ci mawk hi ve. Tua ahi tuak lo ahi ve. I galte mai-ah sabuai nong pha a, a cih tak ciang David i cihnopna bang hiam cih leh, i sabuai khempeuh i vekpi i galte tawh kuang um khop theihna a cihna hi ve. Amen. I galte tawh kei hong tua cih table tua a sapian thei ahi ve, i cih khawng hi lo ahi ve. Thei sam kha ngei mah tawh, bangbang i cih tak zong ka lungnuam kei vaw Sia Zam Bawi aw. Bang cin maw? Tua dan a kei hong lang panpante pawl maw, tua a se, tua pha het lo hi vaw, ka lungnuam kei khawng ci ningniang hi ve. Tua a se le ut lua kisa. Lungnuam lua kisa, ka lungnuam kei bang cin a kha khawng hi cih pian khawng om mawkmawk ahi ve. Nak thupi ahi ve tua pen maw. Tua hi tak ciang kua pat hiam cih hi lo zaw in ah, bang hang hiam? Tuni in ah, nang zing ciangin ah zong i pai tak ciangin ah, tua bang hang hiam cih i paipih dan ding, tua pen paito lai ni in ah. Lai Siangtho sung mang i et tak ciangin ah, Jakob te innkuan bangah zong buaina lianpi na om ahi ve. Jakob te luan innkuan bangah zong buaina bang hangah om hiam cih leh, favoritism, a masa pen in ah Judah in ah pen a tangthu gente ahi ve maw. Kei mangman ing ei, tua hun lai pen amau mangmat uk mahmah uh hi ei. Mang a kigen nak leh, tusun na mang banga, tuzan na mang banga, ei teng bang tusun i mang kikum leng hoih phial ding hiam den ciangin ah, thu kikupna sia thawn. Hih mang kong gen pak leh maw, a kikal hel in ah kong gen pak leng. Muslim te a ding thu i ngetsak tak ciang maw, mang a matna ding thu ngetsak ding. Amah mang up citak a um ahi ve. Mang sungah vantungmi hong pai in ah laibu khat hong pia, tua ka sim leh khawng cin, a zing taksak, a zing cianga gei-ah a pai leh palik khat in mi khat na man, a laibu a muh tak ciang, zan nitak a ka mangah hong kipia laibu hi cin la lian in ah sim in ah, a piangthak tam mahmah hi ve. Judah te zong tua dan a amau hun lai zong mang tawh kihi in, a hiang a mang gen dan siam lo hi kha ding ahi ve. A ute heh i theihsa mah bangin ah, tua ciangin ah a pan zong amah pen na ngekbawl zaw deuh, na pattah zaw deuh. Tua khit tak ciangin ah tua bek tham loin, a Judah mahmah zong pen kei ka pan in hing pia, nungin ah agape ah gen ing in ah, Judah pen kei theih pen hih Judah kum 17, a kei leh Prime Minister, a kei leh hih a Pharaoh kumpipa i ulianpa i a zite khawng in ah a zol Judah a tuattuat ka hi ve. Khatvei Judah aw ci-in ah thu ngaihsutna, meditation, solitude, zing ciangin ah Sia Doctor Pau Pun zong gen in cin. Tua ka ngaihsut laitakin ah kum 7 khawng khat a pha Judah tawh kiho ka hi ve. E maw, Judah nong en kiukeu in ah, e maw, ka suah laitaka kipan a kei pen, ka nu hong pai laitaka kipan kei pen hong kihaza hi ci hi ve. Ka nu pen zi kik ahih tak cianga ta zong nei lo, tua zi kik ahih banah ta zong nei lo. Kei pa hi a cih tektek ka nu pen nak nuam lua, ka pa zong nuam lua. Ahi hang ka nupi uh pen nak heh lua, na sa lua. Ka suah tak cianga zong pen ka ute in zong pen zi kik ta ka hih tak cianga hong naupang ka hih tawh hong neu bawl pian. Ka pa in hong gum le zong heh pian le kilawm. Ahi hang khatvei ka pa in ah, i pute, na pute kiang i om pen nuam nawn kei in ah, bangbang leh ka gam uah ciah ni hong ci-in, ka gam uah ciah dinga pai. A dang zong ci keng. Ka papi ka muh ding mahmah lawp lua kei. Lawp lua mahmah kei cia ka papi mu ding ci. Lawp lua kei leh ka pa pen, ka papi tawh kimuh ding pen lau lua kei sa, ling keuhkeuh. A bang ci sisi na kei ka papi ka muh nai lo, ka papi mu ding lawmlawm nuam lua. Ka pa ta leuleu la ling kei a bang ci peuhmah hia ka cih leh, amau nidanga a kisia ngei na hi mawk ahi ve. I kisiat ciang maw, naupang kum 7te khawng zong na thei thei ve, na khansa thei ve, na feel thei ve. A golte kisiat khawng pen a neute na feel lo hi lo hi ei. Bangmah thei kei mah, naupang melmawl, numei naupang i cih khawng hi mawkmawk lo hi ve. I tate khawng na feel ahi ve. Ka pa pen tua zan thapai pen vantung mi khat tawh mi khat tawh kilai sawnsawn a, zingsang cianga khe lel ngingei tak cia khe bai lengleng sang cia. Tua ni a ka pa a lau pen cik mah hun a mu ngei keng. A nasemte tawh ka pute tawh kiho ciang ahi pheupheu ka pa pen. Tua ni a kipan lau cik lau hi. Zawtah tawh kiho kai ve. Zawtah in ah bang ci hiam cih leh, siate, siamahte, uliante tawh na kiho tak ciang hong na gensak in. Piahtana, buaina a neih uh teh, nu le pate in buaina a neih uh tak teh, nang numei na hih teh, nang tuate beh hi lel na hih teh, tuate bawng hi lel na hih teh, tuate Pentecostal, tuate Costal lote, tuate hi lel na hih teh, cih tawh hong na buai kei uh hen la. A buainate mah uh zong hong kiho kik mai uh hen la. A kiho kik dimdem uh teh, aw, nang tua dan na hih leh, nang tua dan thupi sak zaw na hih leh, na thupi nate, thupi na saknate pen thupi hong sa mahmah ing ei ci-in ah kilamdannate a kithupisak theih nadingun hong na gensak ta peuh ve ci-in ah Zawtah in ah hong vaikhak ahih manin, tuni-in ah tua ciang tawh khawl in ah Zawtah vaikhakna ciang, zing ciangin ah, dentak ciangin ah kikup nadingte Sia Thawn in a ban hong panpih lai hen. Topa in i vekpi-in thupha hong pia ta hen. Laisai nuam semsem ei.